Pini Therepo niphai thomkep arni Pratiksha Katimari Pathar Nagaon atum kachepatirpi pon along Development Commissioner Handicraft Ministry of Textile atum cherap cheto pidunsi Karbi Anglong ahempi along kedo Diphu Club along ri asai kachepaklang mate Handicraft Exhibition ajaimek rat asai klembangpi Sabina Teronpi arideng pen ingpu ponlo. Ili Karbi atum hako pen sitame so-arlo lapen sopinso atum kiphir kethak pen chenglok iri pen kasonse ason kethek do-o. Bonta kethek ason kedo-o pen pirthe adang along kepaklangdunji aphan mesen achatai kavedet pen ajoksi paphidunhup asonsi dolo. Setame kedamtang penang an aningkan pen Karbi Anglong along kedo Handicraft and Textile asaikam atum pen isi avarsai piponsi Karbi Anglong arlo ri pen kasonse pon ason do-an ta prekjam prekjam adet along kepachini pon asonsi dolo. Laso pen penang an atum methang ari pen kasonse ason do-an ta kejor kelang avarsai piponsi methang methang ahem kachelang-i avarsai sitame longponlo. Lason thakthaksi ansose Karbi Anglong pen angtan adim along ta Karbi arat kethek ason kapachini pemeji aphan mangponsi Diphu rongsopi along kedo Diphu Club along nikep apharman Handicraft Exhibition nikep apharman dengponsi rat asai klembangpi Sabina Teronpi arideng pen ingpu pidunlo. Bangso exhibition ajaimek along kadokave ateran thomkep atum methang methang ari pen kasonse pon ason kedo-an jasemet Karbi apindeng sumpot pen chenglok, lekroi, alo kipi ahormu, embroidery lapen prekjam ason paklangponlo. Tongdun, lapen dak kachetongdun ilitum Karbi Anglong pen ta penang an nimsopimar mate artisan atum penang an nangchetongdun ladak. Lake dak pen chetongdun total ke thomkep, hum thomkep, pini ladak nangkachetongdun group thomkep lo, lapen artisan aputhak, lake artisan pulo pulo tangte penang an iri asai, pulo tangte iri asai pu akam ke penang an do, pinso pen pulo tangte atum pulo tangte kesoi keret lapen arloso atum keklem kepaklangdun abangke lapen textile mane peri kethak pen danglok, lapen lek kabonai pen danglok, lapen ako mir kabonai pen danglok, lapen ason ason do-o la craft ahin abang ta pirthe adang penang an monit atum kachechini, kachini ke dolo puvoiphit setame nelitum pini ladak opening lo, lapen penang an arloso atum ta asai, ari asai kachepaklangdun ladak hum thomkep a group lapen kevan atum abangke Nagaon pen puvoiphit seta penang an kachepaduk atum arloso atum keklembangpi atum nangchetongdun apot nelihin pen setame penang an kechoro choro parpiklo. Pini Therepo niphai thomkep pen pangchengponsi Jangmi achiklo niphai throk arni an bangso ajaimek dengponlo. Bangso ajaimek along aluhi aman pen rat asai klembangpi Sabina Teronpi, Newlibon Teronpi lapen penang an rat atum chetongdunsi bangso kangpupon amei along ardi pidun. আপোনালোকৰ মাধ্যমত আমি জনাবলৈ পাই অতিকৈ আনন্দিত বা সুখী হৈছোঁ যে আমাৰ মিনিষ্ট্ৰী অফ টেক্সটাইলে স্পনচৰ কৰিছে আমাক প্ৰতীক্ষাক 10 দিনীয়া এটি এক্সিবিশ্যন কাৰ্বি আংলঙত। যিহেতু আমি আজি কাৰ্বি আংলঙত ডিফু ক্লাবত 10 দিনীয়া এক্সিবিশ্যন উদ্বোধনী অনুষ্ঠান সামৰণি মাৰিছোঁ। আজিৰ পৰা আমাৰ এক্সিবিশ্যন 10 দিন অৰ্থাৎ 6 তাৰিখলৈকে কণ্টিনিউ চলি থাকিব। আজি এই এক্সিবিশ্যনত আমাৰ নৰ্থ ইষ্টৰ বহুত জেগাৰ পৰাই শিপিনীসকল নিজৰ নিজৰ উৎপাদিত সামগ্ৰীসমূহ লৈ প্ৰদৰ্শিত কৰিব আহিছে, অৰ্থাৎ বিক্ৰীও কৰিব আহিছে। গতিকে সকলো শিপিনীসকলক আমি আমাৰ প্ৰতীক্ষা হলৰ পৰা অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.